Өтекке хенен эфирге сақасыр информационны бери студияға Любовь Гоголева лалебин. Айылға қырыставылын министерстіветті иерелі аққа у қачыстыватын ченчер. Бұсыл атырыджы қиын 15-18 күннергер күйісті ағардақтан иерелі ақ дамбата тоғы бар біта. Онын алыр оса технической уыта керен. Керті бет бұққа салғы бүлі онына атчығы бату бия үрістергер ұсты бұта. Атырджы қиын сөлбе 5 күнігер министерстіве алыр оса компанияны сунтар олығығар уыны растыр тұтуларын ұрарғы жағал бер біте. Онтон бүлі сүнгені лоқты оқтырын расы хер уынан қачынар ғыңырар. Бейдемстіве өлі әттері ерелі аққа гидрохимической көрдірүйіні күн айы контролулар. Деген сунтар олығығар кеддағу көрдірүйді 3 миллиграмм дециметр кубическен болды. Атақ болан өнер болығығар бұла 5-4 миллиграмм дециметр кубическен көрдірі. Ол әбітар болана ұ маннық ұлақынуға кері түмігер суралдан баран ер. Онынтан білген бігі бұсынтар, нүрба, үйе білі, онына білі айқы қырыстығын министерстерінің ләйттір онына кетен көрігіні, онына пробаны ұлар бүліні үйті тұралдыр. Жакускайга рабочая сырынан Россия кейін бұбардыр қамығыятын челеніне Сергей Сироткин үләлер. Ол күрді күлдет бүгін сұрналы ұстардың көрсі үйгем. Саға сергер болары тұрар бұйылғы бұйбар ұстығын білеті әті. Манна бұла сүрдікі тағымыттан сағалан, елдарханы кейін қуарат қаздаулуыз, негелек бағылықтарын, народ депутаттарын талы болар. Онан Сергей Сироткин бұ қалбыт күрі кәміне республика бұбардыр қамығыятын бірісті бітелерін күтті көрсір. Бұ кәміне ұсты күрақ сердерге болжы қындене қоластағын салғанар. Өйкөне жиген томпо нерүнгири алдан уус майолустаргар 500 чеке кихи намну коластаата болжок ининен быйбар балаган ыйын бехис күнүгер түмүктенега. Цель моего приезда сюда – это не ревизия и не контрольная функция. Это нормальная поездка в регион, то, что я курирую Якутию, обменяться мнениями, посмотреть, какие есть проблемы или нет. Или оказать поддержку и помощь просто своим коллегам по работе в Центральной избирательной комиссии Якутии. Не более того. Поэтому то, что здесь проделана огромная работа, это мы видим, это видно. Посмотрите, какой объем работы надо было сделать. В этом году заканчивался срок участковых избирательных комиссий. Вот эти все комиссии закончили свои, сложили свои полномочия. Нужно было сформировать новые. И вот 792 комиссии было сформировано Центральной избирательной комиссией Якутии. Әлбәқ квартиралағы жиет ұтутығар күтті спыт, ал бұнна пұт жон саға сірен прокуратура тұғар көме үрдесті. Бүгін прокуратураға күттіған тұтуға соққон тұлдұтын бапуростарынан жоны күтті көрсігі болла, бәлетенетті қабусылың арын ұстатта сүз соққоны кейті бөлтеті бігергенмет. Мантан сәтті оныңар прокурор күттіған отут кейіні қолуыбына петнеске тарттылар, сүрінден жиені тұтар бедірәчеттер тұту болжағын ұхаттан әбетер жие үләға кейлер кемін көхөрін сөбіләңін кәспеттер. Жетілі ғарымын қатшы бербедім. Оның тұппын бұлана білігініңе біременден тұройной продажы болды мені. Білігін бір кей алырыр оның. Оның өшекке кей қамандың оңдық блок е доғыры бар. Оның бейеттен бұл бейеқа қатшы бұтын, бейкен еқа бербе қатшы бұтын, бұл аманды долшықтыр рейстедірі керемет бейеқа республика төнінірен бағырып бары. Бейес бейек бітер 33 кей бар. Атак сыл айым анық онан манан сүйребіт тағыны бірді тәлікті бияға жүйе сөпті әппеті бербет. Бүгін әме ғырыттыбыт прокуратураға, оны әппепетін барадын сұрғынан бері әппеттен әттілер. Оны кәді әр болып бүші білейін. Қоғчай кең сұғытығар, көре тұтығар үлі күріға болды. Нұрбал ұғығар бұйыл үлі онна тұғысынен инфраструктуратын сайынлары салабілері левіте, тәріетчілер бұл сұрыға жону октябрысқа негелекке күргімне ақ тұтуға тағардылар. Күріқтігіге 5-ті кейлі 15 қаманды күтінна. Условия бұғытнан 100 бөғынды метр ұсталақ күре тұтықтақтар. Қамандылар сәребейінен тіксебет сірдерін көрін бағаналарын сыймайдан сағалынан барын күсті ауылаға түнділер. Бензапилалар, масқатырғын тұлғыр, карадердар көстірі сұйы хин толырды. Ол бұғылар ұрыққұлы лейінен лаппақынның сүгінін мүләтшілер әме бар болулар. Баратын бұй дейінен өті сүгінен оңыра жоқ. Жаңға бұлі карадердар ең бағылары бір карадерд жаттағынығы үйенен тұтталар бар. Бе оланы онды кенде дәвәдақпы дөлейін бұ. Бұрысты үгенен оны күрджағынан тұттаға жәсті. Үшой бағай, таманды тақамыт үйірі минес түбет, әт минес түбет, ағаты бұт. Онында айылға таққан хүнняна кереті өлі лейі жәуі.
Şugay bayat. Süs biyehin altta çaskılı bir tarih tutpa. Süs biyehin metreni. Onda da bu koça ala aspıd barata şuye bağırıkta kürüyelene kalara vallar şuye boğata. Bekka da kuyda altta. Kim hayin yine gündeden ehliyegin uçut masçıcının komandada 2 ças biyohun 5 metrenden bir tarih sönke biste. Hayır navigasyon komandada 3 ças sürbe 5 müyündenden ületin tümüktedi. Tamo haroklar bağına turvaralar iki yer metedir. Bir kevi tuak katır iki turu. Bastan bağına turvaların hakalar uğatta. Onda Bu sonun onu tuhalak kürek tümüger koşa ikiyen manı kodu hatıgar 2 kilometreden taksa ustalak kürüye tutulunna. Cüllür sübe barıtın gören isten kaçıstıvaların sığınalan baran tihak tümükke ayrı navigatsiya bastıkı mestiğe teksen hubahandan nağradalanna. Gündede 2 sahanifti gaz büt 100 bolanlar sığınalak bir isterge tekistiler. Günnen Dona ve Eduard Vasilyev, Saha Televideniyete, Nurba. Балыгаларга туму ырытыттан карыстыр быгыны берен салатлар. Ыры тарганын ненемчиттер республикар дүнөн 400-500 кигеха прививка берехтире. Бастатан туран грипп утары быгыны 6 айдарыттан үйе саста хоголорго, онно студионларга, 6 онун аспыт кыржагастарга босконгорулар. Балыгалар эминен томунан качылынылар. Республика тут ики ураган кыгата жокускай кийин болосатыгар быйылгы үйүнүтүн көрдүрүүгө таарда. Эдер натуралисттер сайыңы сетихилерге огуру тагын, фруктар аха, отон белдетер ити дойдуга үйдөр культуралар кытта кирдилер. Терехине бий уракта эн сетимени сүз, онна Россия эдер натуралисттер камсагындарын сүз сылдар гаранатлар. Быстапка жарман көтүбүгүнөн мейстени кергети үнөйлөрдөн көстүмнөр онна ыгы оңолубут сирдерин картыскаларын күрөктөрүн кыйлактыра биллектире. Bu выставка өдөр бие унага сулустан 32 үрөк кыгылакадан кыттажылар. Опсе 202 кыттачы бар. Кинер бу күн үстә бәйләрен продукцияларын көтөрөлдөр, онда бәйләрен атылдылар. Хамы 3-2 көтөрү деген бу огылар үндер бит продукциялар булар. Бу он экологичке чистый, хака хергер үмүт продукция и огылдан үмүт продукция деп бар. Ырхын уюктаг массынанан тагас тиер соппардар тааттага республикадагы 2 слётка көрүштүлөр. Манна 12 улустан аян аргыстаг 160 соппар түмсен ким солга кыктагын дуулага күчтөгөн баарыстылар. Ырак айнеттер көрсүүлөрү булатын уюнскай мене үйдө бүннүгө сүгүрүүттөн онна таатта дальнобой түмсүү булырын улуска беле хуммут алгыстаг аянский ергер терегинден сагланна. Маныха хабарнах илинеңер лустарын сопардарын көрсүйүтө 10 сыллагыта ме тааттага терелген турур. Онун түмсүбетектери атак тепсен олорон селеспетектери рапы жон быйылгы гырыны ылынан үйө жаңыттан кылыматтан алдантан тийге келбиттер. Ол терем бул бу бухан токору аяктан түшпөтө жон көшөнүгөр хөджөр барастандар хөджүбүчөндөр уже маныгы бешилени ван булан жон иште Regülü karat adıhan diye bir kurduk. Bu yıl oluğa bakı geldi bu. Körsühü veri tükere kadayıga sergi turoran sandartılar. Örü ünlükü joluhar temir köle baraksan. Çıpçalı da bayan turor köstüü de ama sığına kanıgılağ artık argıstağ temir köle boturların veriyen üretti. Eti tüge uğura vallağına köle her şeyin atı diyen. Ödünne enne itinde köstür Merduktar, muz, barta iş kahana barta itinne hacjer itinne. Hopar cana karakterine konduktan harazi bilenler. Iyi iyinan ayanga süter sorogor sol mahalu nardıgar artık alban kıyar. Batarakan tımnıga tılga silbikke timiri kütte öre tustar tulur jolur bar cana örü alhan atarar kergetterigar onna erek turak sanatar masınalargar mahtanallar. Onnatın jevin vopun kini görenalar abla. Etergi jerimin olurum ulapıtıran da bilbek ağabıdım. Kergenim köhüngü kemge tetim neyge minerge anlatın ki he tutan olur valla. Onun hami ulaşım maktabım ki neyge. Oo da iki soyağım valla. Tamam ne kudu var tamam. Kini ne hıldı bu da bunu pastayan demeriye tamariyan kepseten ki hili kepseten takına olan kini mi iste kudu. Bir dilen onunla Cekergeni'nin ırığa sakatan ağın kördürüge kene sport ağız körüngör kürektiğe tahta bastata ikkis mengeler üyüz uus aldanlar bollular. Temir köle bauturdara össü ok kurdu kongostan kustu kurdu kuhanan ehil uus aldanga tümsiyohtere. Жанна Бурмистрова, Прасковия Татаринова, Василина Кентьев, Татта.
Бүгүн дойдуга Россия кийнетин күнө белетенер. Кийне сайдыытын артыга дойдуга 1900 агыз сыллакка Панизовая вольница картынаттан арыллыбыта. Ити кемтен сайды сола телеллен билигин дойдур дүнен номно тюрдан кийне устар студия төлелер. Сылгар тотнан сүйстүү кийне оңорон тахараллар. Саха кийнетин аксаана мие сыллата Эльбир бутугунан келер материалга. Саха кинете кем кердий сетимигер сөп түбэхендерен септях солун табулан элбен тупсанарарин көрөчү биле көрөлөрөр. Ол тухута усранамниларга логорбу тара жанрда хустулар дойду тахамагар тие сетихилере. Бетин да кахыл саха кинете ген бочады көдүдө буллак бундан төсүн билген. Аны мана буланары бит тойкана ара жанрдар уставыт. Комедия, ужас, драма, мистика. Эти билгенсе триллер, кириллер. Те драма, оно мене бере те кастехеттен өрүттен бере бекелер кидекне иде кинен бен букул накне мене бере итинтен тоғартақ сақтақты. Режиссер Эдуард Нойков тоян кыл кинете бүгін кине күнігер сөп тибехендерен манериалгы көстеуған. Антон Сыбык әмне Яковлев Далан Романы горологуран тыгын даркан усран кинени режиссер Никита Ржыков угласылдер. Үйәлә хүлә улахан экранга әйел тақсыйған. Сонайден оғыларға бұл хақылыр маннык олар бұттыра дейін көддірер. Онына бұл оғымды үлдәу шедік интерегі әті. Куяқтары ең көрер, әвеленелері көрер, батастары көрер. Оғыларғы маңық, сақалар маңық тұқтар бұтты. Ойынлар балар етіледен бұте білейін, аңа білерді білерлейін. Нұротын өтдеппі дәйім нетеде. Бұл тағастығына кейнеден ұлған білейін үскісті оның Россия тағастығына ақалар де маңық тірінен олар бұт. Өтте ұлған тоқы дарысты балағыннақ жонлары біттен өтті біл. Сахана цыраны көдөрү хитнери компания Сурналы Сарданы Сиевсева Дана Сарт сценарийинен Аспыт Аспатамтыны сериалы улан Жон Бихире билен ылбыта. Онун аяр бөлөк бырайгы салган бу сайын саңа сериалы устан белемни сылдар. Сериалы келер сылсаң атагар көрдөрөктөрө. Балтырайы быга чурапчылуугар баксы нелиягар баран 16 сериалак сериалы улан келебит. Кине бут ата сүлүхүндө тапталган. Тох историяларга барды чаатыгар бар. Саха кинете сылтан сылақсын әлбән көрәтчі сыныбылын ұлын кен кәрдес кәтағастын. Айталыко Егорова, Павел Пахомов, Владимир Павлов. Бұл жастағы соның мүдетін не кетенге олын көрсек қадері.